Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo husu timoroan hotu atu kuda nafatin ai-oan, hodi kria ambiente ida saudavel no ba moris di'ak timoroan ohin loron no ba futuru. Prezidente Repúblika hato'o lia hirak-ne'e liuhusi nia diskursu bainhira halo abertura kampaña ai-oan tokon ida ba munisípiu, ne'ebé hala'o iha ámbitu Loron Nasionál Sandalu no Floresta, ne'ebé selebra iha loron 13 fulan Janeiru kada tinan. Sira ku lori ba iha sira-nia munisípiu para atu bá kuda, ne'ebá mós tenke bá kuidadu nafatin para atu bá kuda bele moris. La'ós de'it ida lori husi ne'e mak bá kuda. Bá hatete mós ba populasaun sira iha kada suku ida, hotu-hotu tenke kuda nafatin ai-oan para atu bele moris iha ida-idak nia suku, iha ida-idak nia uma-kain, iha ida-idak família ida-idak nian, ha'u hanoin ida-ne'e mós sei di'ak liu. Tantu maka ida-ne'e ha'u hakarak atu hameno, kuida nafatin ai-oan. Buras ba, buras ba ita-nia oan, ba ita-nia bei-oan sira hotu. Obrigadu. Atividade ne'e mós hanesan kontinuasaun ba Programa Nasionál Kuda Ai-oan, Sidadaun Ida Ai-oan Ida, nu'udar inisiativa no kompromisu polítiku husi Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo nian, ne'ebé lansa iha inísiu tinan 2019. Iha fatin hanesan, Vise-Ministru Agrikultura no Peskas, Abílio Araújo, agradese ba prezensa Xefe Estadu no espoza, Cidália Nobre Guterres nian, ne'ebé inisiativa hodi kuda ai-oan ajuda tebes Diresaun Jerál Floresta, Kafé no Plantasaun Indústria nia servisu hodi dezenvolve ai-horis iha Timor-Leste laran tomak. Liuhosi prezensa Na'i Prezidente nian iha munisípiu ida-ne'e, bele loke hikas odamatan ba ita-nia nasaun, bele halo kompetisaun, sai ai-laran-tuan hanesan mós nasaun seluk, i hanesan Indonézia, no mós nasaun ne'ebé maka bele selebra ninia festeja iha dia 21 bain-tolu mai. Tuir Diretór Jerál Floresta, Kafé no Plantasaun Indústria, Raimundo Mau, tinan-tinan, governu ninia prioridade ida maka atu apoiu floresta hikas ba área tomak iha territóriu Timor-Leste laran tomak, kuda hikas ai-horis floresta, ai-fuan, no mós ai-horis saida de'it mak bele kuda iha rai-laran. Husi munisípiu Likisá, Emerenciana Pinto, STL News.